E aña aki, un biaha mas, RBC lo ta sponsor principal di exposicion E Lens di Mi Wowo, un exposicion cu ya pa di 17 aña RBC ta sponsor nos amigo Leo Vrolijk pa un bunita proyecto cu, manera el a menciona algun momento pasa, a cuminsa como un joke. Pero esey tambe ta un manera caminda ta unifica miembro di prensa y asina trece hunto pa un bunita proyecto manera esaki. No ta un secreto cu RBC Royal Bank ta sostene pa hopi tempo caba e experiencia cultural aki. Nos ta orguyoso di trahando cu Leo Vrolijk, kende a haci esfuerso pa organisa e bunita proyecto aki ya pa 17 aña, manera menciona. RBC tin como meta pa sostene y duna back na comunidad cu ta sirbi, door di patronisa evento y organisacion cultural. Nos ta demostra nos compromiso na bienestar di nos comunidad y asina tambe enrikece e comunidad den cual nos ta biba y forma parti di dje. E un momento di inspiracion pa nos, ya cu nos ta tuma tempo pa mustra y reconoce e trabou importante di fotografo y periodista aki na Aruba mes. Awor, sin mas tardansa, mi ta contento di comparti e ganador di aña aki cu bo. E premio Gismi Franken Award di aña aki ta bay pa nada mas y nada menos señora of señorita Jenny Dirks, un presentadora di television y noticia yen di talento y hopi dedica. Mi ta sigur Jenny Ray ta drenta tur anochi den boso cas, of casi tur, y asina comparti cu bo via di e camera di Telearuba, via di Canal 13, tur e ultimo noticia cu ta pasa no solamente na Aruba, pero na henter mundo. E premio Victor Toko Winkler ta bay pa señor Jeremy Vrolijk, cu ta un participante di Expo pa e ultimo 12 aña. Jeremy lo no por ta presente anochi cu nos, pero sigur dia 1 di december lo ta cu nos pa ricibi su premio. Y por ultimo, e Lens di Mi Wowo Award ta bay aki pa nada mas y nada menos Hubert, mihor conoci como DJ Corsou Benita, y a la vez tambe e hoben periodista cubridor di noticia, especialmente deporte, señor Theodore de Jong, di 24hora.com. Pabien na tur ganador y participante. E colaboracion di aña aki lo no decepciona, ya cu e programa ta desplega e contribucion significante y importante di prensa y medio di comunicacion di nos comunidad. Nos ta spera di mira un participacion grandi na Expo di aña aki, caminda por experiencia un cantidad di presentacion premia di merito excepcional. Join us na apertura aki, cu ta tuma luga dia 1 di september, pa 7 or di anochi, na Biblioteca Nacional, y e exposicion aki lo termina dia 26 di september.